Ay, unay kamutin kagawad ko nag... Aha. Ay, awan lakit. Dahito tirsi nam ti kanayon mo abang bantayan. Nay. Ay, kapitan. Kita mo ti pagrebengam kas may sa kagawad ti barangay Nay, ha? Irikip mo pa ilang to tirsi nam. Agpidot kayo iti basura. Ay, mo, kapitan. Mumit lagayam. Mabitla nga ro tamang rikupakon. Rumbeng laeng. Darasem. Mapanin ti oras kat. Ay, uwan, kapitan. Ay, unay kayo kit din. Ay, po nagsasadot kayo. Apay ka di akas jay ni Uncle Mau Kwarog. Nay, apay ka day, kagawad ko nang. Nakaung-ungot mo tan. Saan mo tasigod akas jay? Ha? In may nakainong-ong tan idi kalmanan. Ay, kinapudno na. Saan lang ada kayo ti inungungtan ni Uncle Inteng? Anya? Uri da kami. Ungungtan na kami no kumaraw. Aya. Jak manamaw. Kelat mo na nagbalin anaungay. Amin kayo nga umawat iti ayuda ti gobyerno. Listen to me carefully. Anya ko matitengkad mi paray. Itong bigat. Ang trabaho kayo. Ang dalos kayo iti talon. Sino ti akin talon paray? Talon. Da kayaw kanyi maribanang kaday? Sumardeng ka man met dita paribadong. Yeah. Jak kaya ti kasta. Noon niya timbagak, tungpalan niyo. Kapitan. Saan ba't adakas no maamuan mi ta? Ay, agtal na kay ditan. Noon niya timbagak. Do it, do it! Akin po kwa nga ta iti talon apapanan tayo pagdalusan. Talon da maribanag, parinteng. Aya, Adaya, with talon ti gobyerno tayo dito eh. Kaawam may. wanan niya. Rugyan man na da parinteng ti mang sweetik ka na tayo. Kasta, Kaya pulang tayo so tinagbalin na kapitan. Agloko-loko mo tayo. ay sos, nagrigat matan no kasta ti mangituray kadatayaw. Naku namon, tuyang. Iso aditay ito lang. Dalpas dagiti basura tayaw. Nadalusan yawn. Unang kail. Kasanaw, kanayon ti overtime mi. Rumbeng amalpas adagaws. Nay, Anya? ti sumarunong aramidan yaw. Ingkay ag trabaho iti talon. Ha? Kahit bilinin ka abantayam ida. Awan agin ina na. Ay, unang kail. Nabanogak mo ti guaraw. Oray siya kwarog. Mabalain ti agtugaw nga aginanabi ay. Sana mabalay, nanatuyang, tataba daw. Anya? Abungat ni Uncle Inteng no atagin ina na. Ayun, ay mo daytan. Ayan na ang kalmoya. Jaka mau. Ay, nabanogak ka. Naimbaking ka. Ta nakapayong ka nita. Bantayan kayo araw, tapno awan naging ina na. Ay, Sinalait kidi ti kastoy abiyag. Umay ka man kidi ditoy. Tapay. Umay nakpayungan na. Yay. Tanay, nagputo tayo. At dantilukan niyang kalinteng. Ay, pasado alas 12. Italain nga umay ditoy. Sige, itataba daw. Nanatuyang. Mabalin yung timapan mangal daw. ay makapasurun mo ti kasta uy. Mabisinan da tao. Ay, maulser kami at na oras no kastoy lang. Nagananos kayo kaday. Naibaunak lang amang bantay kada kayaw. Namula ko makastoy. Diyak la ko maimimayan. At daytan niyang kail. Yuhu! Adakon! Mabalin yung ti agawit ang mangal daw. Kalpasan na. Agsubli kay adagos ditaw. Tadi pa'y nalpas ti trabaho yaw. Ay, Wayne. Nagpuskol ta ropa mamang ipatrabaho ka na kami ti talon yaw. Nakasamsamag. Ha? Lalbak kiday. Apay, nagaduki din a reklamom. Ay, pare ba daw? Ay, sana kang reklamo paray. Na, Ibagbagak lang ti pundaw. ay, ang mga nunalipatan pare Ha? Ako ang kapitan. Siyak ti kapitan. Pare, nay. No diyo kaya ti makaraman kanya. Agtungpal kayo iti kayat ka. Wait!
Nagkunamot kan kaamapan mo patrabaho ti talon mo kadagiti na ikan iti ayuda, Inteng? Tagari ka di. Sakti kapitan. Naskin nga ramatak mat ati utak ko. Di ka lamabain. Siyak nga raw ti kapitan. Iso depende dahi ta kanya kun. No kayat mo akanayon anabang luka kadagiti tao. Agaramid ka nga raw iti naimbag. Ay na, wun ka di. Ang amno ita. Ay, sarili mo na. Bago iba. Agiyaman dapay Tayo nayon ko ida iti grupo. Dagiti umawat iti ayuda. Oh, Inteng? makaawat daya iti ayuda. Nusan agapo kanya. Sabali at talaga itan ni Kapitan Inteng, Kabadong. Iso nga intun sumaruno apa nagbubutos manay. Di tayo butbutosan ni Kapitan Inteng. Gusto ka maray. Hindi panawan ti basing kawal. Pabanglo a pabanglo kunam, Kabadong. Wine. Gusto ka manay maray. Ngamita, nabangsit mo tayo. Win nga rod Tirumbang ko ma. No nabanglo ka kadagiti tao, bumangbanglo ka kumalat ka. Saan kit nabanglo ka a bumangsit taon? Suron ka. Ay, kinapudno na. Agbabawi ak anang ibotos kan kuana. Agpada ta, maray. Nalpas tamutan ang nakapangal daw. Agsublita kadipay ijay talon da kapitan. Sanay. Patsyam mo da dya, parenting. Anya, Parigatan na tayo mo na pagtrabahuan. Kunam lang iso dati naggapuan ti ayuda tayo. batong. Ay na! Palukloko tayo lang ni parenting. Nagsubli tayo. Iswasanta na mamaban. Ala kayaw, tatabataw. Sapsapulan na kayo ni Uncle Inteng. Anya? Saan kayo ngamin na nagsubli di kalman na nagdalaws? Kahit anya ita, no di kam na pan nagtrabaho iti talon da. Mapan kayo kano inton bigat. Nasken nga ituloy yu ti makipagtrabaha, waging kaamalpas. Tanusan, ikatan na tinagan niyaw. Manay, amuda may takasapulan mi unay ti ayuda may ita. No kastarod, anusan yu ti makitrabahaw. Manulang matngal daw kat malpas ton ti trabaho yaw. Awatan yun ton ti ayuda yaw. Alaman lang ay, no saan mi lang kasapulan ditanan. Sayang, nang runak at nang rugi kayaw. Umatras kayo pa. Agin na tayo pa'y kakadwa. Napanbanog tayo bitay. Uy, sige. Sinalbag kiti kastoy. Naimbag ko man o mangyag ni parenteng ti merienda tayo. Apulos mo garod. Ay, Sigay, gondawayan tayo ti kaawan ni Kwaraw. Agina na tayo keday. why? Ay, nagidak man pa nito rabaw ti baysa ba daw? No mabalon pa'y kumakit agawid tayo pa'y lang. Nagsarita taman, pare. Ha? Paray niya paray. Nagkunaayakan ka amandaram dagiti kakadwayo nga agres. Ay, natural na paray. Agin na kami mo ta, nabanbanog kami may. Ay sinasadot ti aramid yu. Ay, hindi. Agpungtuta kon iti grabay. Anya? Ay, nalpas ko man ti trabaho yaw. Nudi kay agpatay-patay. Nagsasadot kayo. Nga. Ay, si kama mo tagtrabaho paray. Ay di nakpagtrabahuan. Ta siyak ti kapitan yu. Siyak ti ariyo. Ha? Ala, tumakder ka di tagtrabaho kayaw. Awan ti agaw-awid, aginggat awanak nga umay mangibaga iti oras ti panagawid yaw. Ay, wag, kapitan. Kapitan, matumpal. Matumpal, ha? Anya pa ilang ti urayan. Pidutan yung day ta paspasan nyo ti agpala. Salbag hiday. Anday ko. Marmarwam kan. Nay, apay ngay. Addamutan bukol di tamuging mo, Inteng. Gapuanan ni Paribadong day ta. Na, kinabil na ka ni Paribadong? Oo. Wampay ko na dagiti adda ijay nga ganawa da. Maruroda ko na. Ay, naimbag ata saan da ka pinagtitinulungan. Ay, adantol daw dadagijay. Naglaing kantumat ngamen nga agimandar.
Kas kadanoan niya laditan asasawam. Ay, anya ngay ita. Nagsakit tinakam ko. No nasakit tinakam mo, jamon ti kastangar aramidam. Anya? Saan na makatulong ti panagpungpungtot mo kadakwada? Ibagam itinasaya at tikayat mo nga aramiden da. Ay nabadong madandanagan iti inaramid mo kini Kapitan. Ay, gungguna na mo ta. Jack Corsonada, ti panagsasauna. Una ng pinanunot mo kuma nga iso ti Kapitan. Ay, uray pa'y no asino ni Parenteng. Nung nagalas mo lang, tugali na. Ay nadi mo pa'y lalata binaybayan nga main. Tinutupampay lang nga main. Ay, nasaya. Tapno da pagnakman na. Saan nagapo tayo iso ti Kapitan? Maramid na lang namin na kaya na. Ay nabadong di ka laki nagpanunot nga imunan. Sakbay nga inaramid mo day chay. Kahit ni Parenteng, pinanunot na kadimay ngayon mo na. Numaday, wano nasaya at aramidin na kanya. Ay unay lakit di mo tinamayan ni pari badong kanienteng. Ay namaray, ladingitak tinapasamak. Asino at talaga tinangirugi iti dayjay? Ti amok apuon ken gapuna. Ket ti panagpungpungtot ni Kapitan. Ay, Awan lakit kanayon nga agong unget kada kamay. Oray na bambanog kami ngagtrab-trabaho. Sa upay lasaw. Agkakasakit pa'y mga rod abalikas. ay, kasta ka de, marituyan. Wan maray. Oray damagam kadagiti nakakita ken nakapadas. Agab abuso ngamin ka ni Kapitan Maribanang. Ay, Ti panagkunanan sa itibagi na may sanga aray. Wano baus! apay, anyat panagkunam iti bagim, inteng. Ti panagkunak iti bagik banang ket may saak a kapitan. Day talaeng wano adda pa'y sa balay. Ay, siyak nga ron ti kapitan. Period. Ay na, inteng. Imbutos da ka dagiti tao. Iso anagbalin ka a kapitan. Itatamay sakan a kapitan. Agbalin ka kumamit anasaya at kadakwada. Tapno agtalinaed da anasaya at ken ka. Ha? Sika ti kapitan. Iso arumbang anasaya at ti panangidaulom kadakwada. Asaan kat akas lamay sa abos wano ari dagiti tao nga iturayam. Adaman damagaking kakwaraw. Anya day tatataba daw. Anya tinanggag mo nga ibagbaga kanya ni Uncle Mau. Awan mate. Apay ka day. Apay, awan ti kuna na bumalis kanya. Iti panang kabil ko king kwa na. Awan mate tataba daw. Nasiyat nga rin no kasta. Agbabawi iti naramid ko. Ang nalpas kumutan na nakabel. Gusto lang ti inaramid yaw. Tapno agpanunot mate. Sapay lang kumakwaraw. Maragsakan no kasta. Isagana yo ken ni pare badog ti kasapulan yaw nga awitan. Anya, awitan may Kapitan. Adamanan ipaaramid mo. Ibagam ken ni pare badog ta umay ijay barangay hall. Anya, Umay naawatan ti ayuda ama ited kada kayaw. ha? Ay na. Kuna laki din no anya ti aramiden may. Ay. Sige kidin. Ewan na niya man na day tamari. Basta ibagam ti imbaga ken ni pare badong. Ay sige Kapitan, katagyaman akuna. Imayak dito barangay hall. Ngayon mo ita, pare. Kunak no naawat yun di ayuda. Puno naawat kung ti ayuda, pare. Nga madapay lang ti kaslakurang na. Ti panagrik na. Anya, ay lawlawag man ti kayat mo asawin. Sana ka naragsak. Tadyak pa'y dimawat king ka iti pamakawan. Ha? Ti panangkabil ko king ka, pare. So, pakawanan na kuma. Ay, kunak no niya itayan ti kurang ako nam. Day tamo ilagayam. Ha? Nag-iisam ka, pare. Oo! Kaya nasa wine, di na kun kagura.
Napakawan na kaon? Win, di kagdanak ta napakawan kan. Gaputan na amiris kaw abidot kaw. Arumbang apagserbyak dagiti ka baranggayak. Ha? Ay, agyaman nagparay. From now on, liklik akong ti agaramid iti pakasaktan ti amen. Tasul nitak ti nagkurangak. Rumbang asyak ti agserbi kada kayo amin. Dakala pagyamanan mi paray. No agserbi ka nasayaat ka da kamay. Agyaman nagparay. Kasta kapitan. Pagserbyan nyo itinasaya at dagiti tattao. Taiso dati nang ibutos kada kayo. Saan kat nga abos nyo ida? Iti kasta, bumangluka ka dagiti tattao. Saan kat abumangsit akas kunan tatabadong. Ay, si kamagaya paribadaw. Ha? Ay, wag. Siya paray. Anya nga ti good news ita. Anya, good news. Bad news, kuna ma. Ha? Imayak, tagreklamo aking kaparay. Apay ngay. Apay nga? Nasakit, tinagam ka. Apay ngay, asaan na kami ngayon nayon kadagiti listaan dagiti tupad. Ha? Masapol ngay nayon mo tinagan mi akin ituyang ko paray. Tanusan, agiskandalua ka talaga. Ay, sige. Don't worry. Inayon ko tinagan nyo itilistan. Masiguradong kadimulaan, akaraman tinagan ta itilistaan dagiti umawat itinasao at tupad. Wait, tanusan, siltokak timoging ni parenteng. Ay, nasayat nga raw no kasta. Sana mabalin nga awan mo maawat ta kwarta. Ay, kanugayam nga iwaras dati kwarta. Yapayamaw, tinasayat, urayin talangay, no kaanaw. Sige nga raw, tinaskan at damot maawat ta kwarta. No kasta, inayon mo tinaganda paribadong kan marituyang. Wunin Tao may da ka agrekla-reklamon. Anya? Nagawan ababain da. Amuda mo't aparalaang ka dagiti marigrig at ti panagbiag na tinakaipayan da jay atupad. Manungamin ayati kwarta amaited iti tunggal may sa tao. 10,000 pesos amin. Medyo dakilin Isumot lagayam Iso apaginteresan da. Paginteresan da pailaan. Idinto ta saan damot amarigatan iti panagbiag da. Ay, win nga rod Adamot bukod da alukan. Dakkel mo ti balay da. Kan, adda pa'y pagtagilakwan da ijay ilay. Nairaman kakadimot kadagiti kalugaran tayo nga adda tupad na kwarog. Saan kagawad? Uray siya, kawan. Sa anak ngamin akaraman kadagiti maikan. Swerte nga ro datatabadong kananatuyang. Tadda tupad da. Ay, tapno amom, may saakmot kadagiti umapal kadakwada. Ha? Uy, ado kami nga umapal. Ngamin, naikanda iti tupad. Idinto tawan kada kami. Agpapada kami kat iti kasasaad nor arigaw. Ay kating kaya reklamo akin yang kail. Mabainak mo't kagrunaan na, may saak akagawad. Ay, Gusto kayaw. Iso asaan arumbay nga umapal kayaw. Ammom inteng, ado ti mangibagbaga. Apay kano nga inraman mo da paribadong kan marituyang iditupad, kat nasayaat mo ti panagbiag da. Saan ko ida nga inayon apulos? Ngem umayda nga ron agrek-reklamaw. Ay, kat di mo kumalatan in kaskaso ida Amok ano jackpot gan ida? Mapandaman ang agreklamaw ije opisina ni Apo Mayor. Banag adyak kayat. Amumeten ang nakababain ti kasjay. Mayak paray, takayat ko amamuan, no kaano mi nga ta maawat ti kwarta may. No mabalay, sanda ko mamot abay bayagin Sagbay nga iwaras dati kwarta, agtrabaho kayo pay. Anya? Amin kayaw nga adda tupad na. Agtrabaho kayaw.
Agdalos ka dagiti kalkalsada, iti masakupan ti barangay. Apay masapal. Masapula. Isungag sagada kayo kun ni Marituyang. Tarugyan nyo inton bigat ti agdalaws. Irigawd, tanasapat ang ingmay. Rinugyan daadagos tinagdalaws. Agamjak makita ni Pari Badong Ha? Ngay, rinugyan na magaya man din nagdalos dito'y paray. Si kalati maururayan. Ay, pasensya ka na. Nalado kami, paray. Naladaw kay lang harudin. Umisim-isim ka pailaang mat. Darasim. Ay, mabit lang nga, paray. Tamang kita pa iti mabalin ko pagparkingan. Ay, ala. Yung kay parkingan tilugan mo. Tagtrabaho kayo. Umay kan abadong. Itayak pa'y nga agururay kan ka. No kaya't mau, si kalangan ti mapan agdalaws. Anya? Iturog ko langin dito yung nagtilugan. Taurayak amalpas da nga agdalaws. Sa akto matagaway. Kunwaray, siyak ti kapitan ita. No kasta nga raw. Dito yak matan sirok ti dakkel akayo nga agilad. Kan agay ayam iti cellphone ka. Siyak mo ti kapitana ka na. Bayam, tay suda ti agdalaws. Kabailan da dayta. Naruamdan. Ngaruda, padasan taman mo ti kunwaray. Kapitan kan kapitana. Pangaldawin ka kadwa. Gawin tayo kidain. Gustawn! Unay ka dahi tapanagdalusan na ya. Agawin tayo kiday. Mabisina kaun. Kadwa. Mangyag ka no da chip kwarog iti makan. Hindi na. Iso nga urayan tayo. Takalpasan namangan tayo. Ituloy tayo ti agdalaw saging kaiton malam. Kanya, kunak man nuhap nila, hindi pa nagdilas. Ngarud Saan? Sa nga pulong aldaw ti panagdalos tayo. Ay, una yan. Nalabas mo dahil parang parigat ka tayo ni Parinteng. Sakbay ang maawat tayo, ito kwarta tayo. Ay, kahit anya nga ngarud ba daw? ay, manusan to yan. Agawit na kiteng. Nagkunamay sa ngal daw nga panagdalos, Mike. Nagsubli ka mat adagos, Inteng. Kompleto ka di mat laeng, dagiti na pandagdalos iti kalkalsada tayo. Kino inuray ko pa'y da Pari Badong nga may sakpay ang nagawid hak. Ay, di mula kat tinulungan kan indauluan dagiti na pandagdalos. Ay, masurunak. Iso api manaw kami kanikwarog. Taapay, amasurun ka. Kino agreklamo mo da Pari Badong. Kaya't dati umawat iti kwarta. Ang nakakutsi da nga imay. Ay, Ay, di pa'y agreklamo dagiti daduma. Adamot gayam mabalinda. Ngam apay ana inayon da ititupad kunadan to ah. ay, day tangaron. Masurunak. Apay nga atal-talo kayo, dagol. Nagawid damot nga minan, kapitan. Na, asino nga itinangibaga nga agawid da. Datatabadong ka na natuyang. Imbagada nga umanay ti hapday a panagtrabaho iti may sang aldaw. Asino ti kapitan nyo? Siyak, wano ni Badaw. Siyempre, da kayo, kapitan. Iso nga rod nagbati kami dito, uy. Talaga alo ko day ta Pari Badong Kinapudno na, saan da apulos ang nagdalaws. Naggigyan ni Tata Badong iti uneg tilugan na. Na, kastagaya. Imbaunak dito ni ang galindang. Ngay bagak kada kayo, hulday ti panagtrabaho. Anya, Hulday ti panagdalaws. Saan kat nga hapday? Mangrugi ti alas 8 ti bigat, aging kat alas 5 ti malam. aya, may sal daw ka daw. Saan akanaw? Pudnaw tinakuna ni Uncle Inteng. Iso nga agtrabaho kayaw itilas ti sa nga pulong aldaw. Aya, ay nagadun ngal daw. No diyo aramiden day ta, diyo mat maawat ti sa nga pulo aribo apisaos. Agyaman kayo pa ya, tanainayon kayo itilistaan. Anya. Ada ka dito ni Parinteng. Kankwaraw, dagal. Awan da dito itatabadong. At damot sa bali ana pananda nga main. Sige. Isurat mo dito notebook, tinagan mi kanina na matuyang, dagal.
Wain tatabadaw. Ken ada ka dito siyaw nga aramaten yung agdalaws. Ay, awan na. Bumulot kami. Anya? Kun may saan kami magagdalaws? Ha? Umay kami mo lang agpacheck ta attendance. Ha? Kun agsubli kami mo't lang, tada pa panan may. Anya? Balbalagan ka dagol ah. Di mo'y magbaga kini parinteng. Sige, tatabadaw. Tinapay man ka mainom, Maray. Mabitlaang. Oh, adtoy. Agyaman na, Maria. Dito kami pa lang tersina, mitang agistambay. Di mo't agdaldalos kayo amin, di ta kalsada aya. Way, masadutak. Masapol pa lang namin agtrabaho kami. Itinto ta saan mo't akwarta ni pare inting talaan may. Saan mo't ka ta kalsada laang ni Kapitan Enteng ti kalsada tayaw? Wen ang... Apay nga main ana inayon kayo ititupad. No diyo mo't kayat nga agtrabaho. Saan kayo matapobre? Ay na, pobre kami mo't amaray. Nya, kalaki din na ya. Pobre ka di mo't tikastang ada kutsina, dakkel ti balay na. Ay, katswerte kami ah. Narigat yo, ay mawatan day tamaray. Anya? Kasta ti aramid da pare badong? Wan, Kapitan, isurat dala ang tinaganda iti attendance book. Sa daumay dito tersina kagis istambay. Ay, pudno dayta kapitan. Na, Saan da tumulong iti trabaho? una yun. Ay. Makita da noon niya ti aramidag. Masuruna. Ay, kapitan, di yung ibagbagaa nagipulong ak. Doon pure. Ay, un gayam. Asino pa dagiti umawat iti tupad kada kayaw? Nilan daw kapitan. Ay, Intrabahwak laang kaputa may sa disable. ay, nukasta. Si kalangan ti isukat ko kani pare ba daw? Iyag mo day attendance ba, parinteng? Ha? Ta ikur-it ko mo tayo, tinagan ka. Dua kami, kanituyan ka. Ay, agawid kayon. Ha? Hapay ngay. Karaman kami mo ititupad nga nagtrabaho. Ay, kas na kunakaon. Agawid kayon. Ta kitaan may. No talaga mabalin kay ama inayon kadagiti umawat iti kwarta. Anya. Kit no nagpirma kami pa'y kanituyan ko paray. Ay, uray. Adaw, dagiti makaibaga adi kay pulos timulong ang nagtrabaho. Wano nagdalos iti kalsada. Wano nagpidot man lako ma iti basura. Anya. Di kunayo siguro. Di da ibaga kanyak tipon na. Dasaya at mo tainted da iti sabali ti tupad nga agpay kumakadakabadong kan marituyang. Gunggunada Nagkuna nga na mainayon da. Idinto ta damot mabalinda. Saan da kakasi talaga akas kadagiti daduma dita. Kasano nga main amaanusan dati agdalos iti kalsada. Kat di da pa'y napadasan ti nakipordiya iti may sala kumangal daw. Pudno da ita. Tila ang kwarta ti pagintirisan da nga alaang. Ay, di dala mabaeng. Kasano nga idaytan ba daw? Imbabawi ni Kapitan ti pan nakainayon tinaganta iti listaan ti umawat iti tupad. Kasta nga ta. Ay, mabwisita ka talaga ti kastoy abiyag. Iso kumapay apagpuunak iti sugal ti maawat ko. Ay, di mo mampay panunutin day tasugal tuyang. Nagsasaruno nga main ti pan nakaabak kaw. Anya. Masapol amapan ka kin ni Kapitan. Agpakpakasi ka. Kasyan na nga ta ni parinteng. Ay kat padasam lata. Nasaya at met no impasam iti sabali ti tupad nga agpay kumakadapari badong kan marituyan. Ay, wala. Ta masursurunak una yun. Day taterumbang. Tapno saan at tumulad dagiti dadduma. Ay, day tangarod. Talagang adda ka no dagiti umapal kahit. Ay kasano adi da umapal. Kat no saan damat amako na apobre. Hanggang karaman dakit din kadagiti pobre amaikan iti tupad. Ang Kyle, ito ni tata ba daw? Kahit na kayo ang makasarita. Anya? Ay, sige. Pastrekam ditoy. Ay, pangasim ka diya pare. Makunamot a pobre ka may. Ay, sumardeng ka man. Pobre ka dyan.
Wala kang hiya? Ayunay kan pare, awang kwarta may. Iso nga. Ay, anya mo day tang aramidin nyo nga. Tupad para kadagiti marigrigat wano makasapol iti tulong. Iti kayat yo. Agawin nyo pailaang mait. Agawan nyo ida. Di kay lamasyan kadagiti pobre. Ay, agpamarang kayo pailaang a pobre mait. Ay, agaam mo tayon, George. Ay, kwa pare. Kastoy nay. Imayak ta agsurya nga ruday. Fixman. Dinto maulit na ito yan pare. Sige, suri mat kada kayo ni Marituyang. Ang rumbang laang nga agsuri ka. Kahit pang-aasim mat Di yo kumamat pag-interesanan dagiti ayuda. Wano tupad ang maipaay ka dagiti agkasapulan. Pipya kada kayo Ta makuna nga addaan kayo. Ay, pakawanin na kami kumana pare. Naamiris ka, unti madingay nararamid may. Nasayaan. Ay natatabadong ken nanatoyang. Adda lang aruden mabalin nyo itibiyag. Ngam ibagayo pailaang amay sa kayo apobre. Tapno laang mairaman kayo nga umawat iti tulong. Maditi kasta. Tapod no tinakunan ni Kapitan, akas laag-agawan nyo dagiti pobre. Iti tulong ama ipaay kadakwada. Imbes kumakit at tumulong kayo. Badong! Itay kapay nga ibabaon! Mapanak nga rod sumakdown. Awan pa'y madkarga na itatimbang awit mau. Mapanak pala sumakdaw. Nagbayag ka nga gungkunay kat agluto akawn. Agururay ka kadilang. Di ka lang makaruray ma. Darasam di agunay! Wain mapanakaon. Unay ka dahito bakitanin na ya. Ibataman nga min deta silpon ngay gamaw. Silpon kala silpawn. Kabadong. Apay maray. Itay kapay anak katugaw di tasango ti Tersinak. Itay pay aya. Kino katugtugaw kon sa laang maray. Itay pay. Imbaon na kansamot ni Marituyang ama pansumakdaw. Kasano manamuan maray? Kasanaw nakaigem kamot ititimba. Ay, huwag gaya man niya. Kunak no nakasakdo akon. Soroten na kantumana ni Tuyang mo. Iso anasay-saya at noing kasumaodon. Nay. Awanay, naibusan tilod ka. Una yan. Ape akitaan nakakasta. Ay, di mo ko na... Mabalay, ngumutang at itilod. Ay, kaibibus na. Ay, agraman lod utangan yaw. Talag mga umutang at itilod, mate. Ay, ingka ka sumakdaw, tanay. Adun tumanan ti agsakdo di tagripaw. Siyak pwede muna sumakdaw. Pila ka, tatabadaw. Siyak pwede muna, ta senyora kon. Paimot day tatabadaw. Itay kami pa yan nakapila di tawi. Ne, si kamagayam ko raw. Diyak nakita, nakapila kagayam Kasangsangpet mo lang, napan ka na dagos di tagripaw. Agpila ka umay ka dito'y malikudak. Agung nga ron din na matuyang. Kamatin naktumanan iti binalsad no jak makasakdo iti pagluto na. Siyak ngay, kung tanak ni Uncle Kaw, no sana ka makasakdo iti pagdigos na. May bayampay laing na iti Uncle Mau. Uray san ngagdigaws, tanabang sitlat ta. Angam siya ngay, agungay ni Nana Matuyang. Isa pa unahin na kaun. Awan pagluto na. Magka na kayo ataw bing kayo pa'y. Nakasakdo akaw. Badaw! Yawid mun aday ta sinakdum adan akong. Ayun gayam. Ay wain, numayin. Uray nga ti kalsada ag silsilpon kalaktalak lakayan. Adto yan titanaw. Kag apay nga hindi sumlatan di taagdan. Iyulim adita taipan mun ijay kusina. Nay, kunak man no si kamit hindi mangyoli di taagdan. Na, siyak lang arodan ti aglotaw, siyak pay lang ti pagbagkatam. Darasab giday, itay kapay ngururayan. Wain. Reklamo ka la reklamo. Sana ka agdigusan. Na, nagkunakan ka asaan kang agdigaws. Madenti pay mo. Agaputan iti agong dagiti amin amasabat mo. Awan pa'y matisinakdo ni Kwarog. Ay, nagbayagan ni Kwarog amapan sumakdo. Itay pa'y mat anapan si Makdaw.
Bayamon, jak agdigusan. Ay saan ang mabalin? Siyak ti mababain no ibaga dagiti tao ani Kapitan Inteng kat nabangsit. May mayat ata, mas sikat. Oh. Na ay, atidog sa manan ti pila, ija ayan ti gripaw. Isugarod nga oray jakon agdigos. Sayang ti danom, ket adu tag kasapulan. Na, sikat ti maysa ka dagiti agkasapulan, Inteng. Ay. Iso nga agdigos ka. Aba, nagdagsan da ito sinakdok adu atin ba? Ay, nay, nyanggal mo tayo masabat ka, oh. Apay angkal, sa dino ti papanam. Ay, inakon ije barangay hul atal dawin. Ha? Ay na. Kasanungay da ito sinakdok apag digos mau. Sapay doa nagdadakil atin ba? Ay am dayta digos-digos dita. Kat no makabulan na saan ka nagdigaws. Awan mo't makaamuno di mo ipagbaga. Ay nakon! Ay, jakla ko man si Maksak daw. Nabanugak lang nga din na nagpila. Nariga at anak pa yan ang bagkat kadagitaw eh. Ay, nagkirigat na talaga ti sumakdawan tay. Ay, nasaya at tanakasakdo kamatlaangan. Ay, Mabiit lang taayabak ni uncle mo taagdigosan. Inteng! Umay ka agdigosan! awan ni Uncle Kaw. Napanin iti barangay haul. Anya? Napanan? Ay na, linibasan nakmanan. Nagnasiguro iti bakdor ah. Kat no inlakaw jay bakdor. Nagnaan na ngay nga rodarimuar. Na, limagtuman nga tana, ijay tawa. Ha? Naglaingan ni Uncle Kaw. Nagngato ti tawa yaw. Ngam kabalan na alagtway. Nay, apay adi ka makatal na ba daw? Magmagnaklag mo dito sa wanam. Kaya't mon samot ang makaungatakan ka. Amom nga boy ak ititibay, pumanag na ka dita sang wanak. Di ka magamin makadlaw. Agtugaw ka mga main. Jak kayat. Na, di nakdisturbon nga boy Ijay ka man adayo nga agpagnapagna. Ikan na nga raw, ti pagludkaw. Ikan ka? Kano inlakon to pay amin ari daw dito'y balay. Tapno saan ka amakarwar amapan aglawd. Tapay. Nya mo ti palang pariga mo kanyakon. Destorbo lang deta silpawn. Nagregat ka nga ibabaon, nagbuntog ka nga gunggunay, maurasan ka no maibaon ka di tarwar, taday talag silsilpon jar aramidaw. Naminsan lang mo da dyan na pasama ka. Nasaysaya at langan no saan kan nga aglawd. Tauray panangan mau, madistorbaw gapoy tiday ta silpawn. No kasta, saan na ngay kanti pagludkaw? Saan? Taigatang ko iti bagas day jay kakaiso na kwartak ijay bulsak. Aya, ay kit sige nga rin Agbuya ka lang, ititibay. Na, sa dino nga iti papanam. Mapanak maturo ka. Awan mo't laramidag. Misigay, reingon kantaw no agluto Tamapan ka man ng sumakdaw. Wine, ito lagayam. Di na amaw nga dapang panunutay. Saan na pulos makadlaw na ito'y atuyan? At namadmadlaw ko kagawan. Anya day ta amadlaw mo, Kapitan. Kagap-gapo lang dito ni sekretary. Nakapismas. Doble pa ti pismas na. Apay andamanan by Rouse. Awan mo. Na, uri si kamay, nakapismas ka. Apay, agan ano kayo? Adaya virus ka. Kuha nga men, Kapitan. Awan mo't maangot ko amadi. Awan maangot mo, Kapitan. Padasam man nga ingato dagita dua nga imam. Ay una yan, hey, makaulaw pirmay. Ay, to'y anglit ko ti bagbagam makaulaw. Apay, di mo maangot, Kapitan. Gagangay na. Iso nga ron asim mikata, gapo iti anglit ko. Saan ka na mapanagsakdo, Kwarog? Tadapay lang jay sinakdom itay. Ay, Saan mo't ngamin ang nagdigos niya uncle mo? nasayahat may, tasanak pa ilang sumakdaw, antay. Agbuyak man pa'y ititibay. Wen, aginanakamot Ha? Antay, kumita ka iti balay datatabadong kananatuyang aw. Na, ay sos, apay ngay. Anya ti aramidon ni pari badong ititawa?
Lumagton sa matain. Ay, wan. Ay na ay, delikado. Sapay ka lakayan. Ay, tultuladin ng samot ni Uncle Kaw. Ay, saus. 5 taon, kwarog. Pustahan tantay. Nablaw Ay. dagiti sa akin Na. Napilay daytan. Badaw! Ayan, Maun! Napnapanamon, Badaw! Ay na, Maray. Di mon birukan ni Badong mo. Kasano ko maajak birukan, Maray, kat malumaon. Ibaon ko amapan sumakdaw. Apay, inungtam aya. Kanayon ko ang ungungtan. Takasano, day talag selselpon tiya muna nga rabidan. Nagrigat ko nga ibabaon. Ay, isungarod alimag to ijay tawayo ah. Ha? Konakon ka. Ay, agpadpada damutan ka ni Inteng. Nagtulag dan samay. Na, kayat mo asawon, Maray. Lumaglag tumat ni Kapitan di tatawayaw. Katwan, ibabaon ko nga agdigos. Ang amam ti inaramid na. Amo kon, Maray, di mon ituloy. Lemagtaw di tatawayaw. Ah, wan, Maray. Ay, jak amo ah. Numayat ni panagnana inton sumangpet. Kayat mo asawan. Nablumutan ti saka ni Badong Kaw. Ay, katwan ah. Aga seman jay tawa alinagtuna. Naglibas anapan naglawd. Pati jay gatang ko iti bagas may inala na. Ay, unay matan ni pari Badong. Ay, Maray, uray ka din ni Kapitan kat agkop-kopit mat. Ay, kanayon ah. Aya, Ay, nakaro nga agkupit ni Inteng. aya, imbag no di nakupitan ti kwarta ti barangay tayaw. Ay, padasan na nga aramidan ti kasta. Ay, mabalunot ka, Maray. Paray, dito uya man pa yun, nagti barangay hall nga, tugaw. Wuna, Mabalay, dito yung opisina. Aircon kay. wuna. Nagpaluda nga min kay. Ah, Ataw, ti kachachat ko ababalasang. apo, iso ahapi ka? Wumot Dito uya man abay mo nga tugaw, paray. Mabalay. Wun! Kas lang amin napigpigsa, idi masidigaking ka. Ay, agtugaw ka na. Sumanao ka. Uwan, paray. Ay na, nagmayatin ti agtugaw dito yung aircon nga opisina ti kapitan. Ah, Naglamuyot pa dito yung pagtugawan. na. Ang... Anya na yung maangot ko, pare. Ah, Ape, awan maangot na. awan. Ay, makaulaw. Si kansa mo, pare. Hindi ka reklamo tamaki ang angot ka. Ay, si ka talaga. Apa iti makder ka? Ay, Kung nagtugaw ka pa'y. Ay, rumuwara langay. Ah. Tama nga no day tapay ang lit mo, ti pakatayak. Tataba daw. Nagkapuam. Ita barangay hall. Agistambayak ko malita. Ang permimot ang naganglit na angkel mo. Yak manusan. Ni. Saan kamot ang napilay? Nay, tapay ko mamapilayak. Ket no nakita da ka kini antik ba nang alimag to jay tawayaw? Day jay. Nakita yung gayam. Kasta unay ada nagmikan ka. Tapay ko mamadanagan kayaw. Pinapigsa apay, Mike. Kung saan ka napilay? Nalaingat, nulin nagtuan iti tawa ti pagsasaritaan, kwarog. Agpada kayo kini Uncle Kaw. Ay, ibaga mamut tagdigos. Tapno sana makaulaw ti payod na. Kabuting na nga rin ti Danaw. Nagadua kabutang na, danumpay. Badong! Ha? Ninanatuyang ah. Agong unit tuya ka. Badong! Kwarog! Tanglam ni Tatam Abadong! Di mo ipalubos ang makadayaw! Imbagayo eh. Ay, Aw. batan na ka, kwarog. Natanggal ka. Naskin na may tarayak ni tuya ka. Tanay, at pangurna. Darasang nanatuyang. Natanggal ko ni Tata ba daw? Ay, Jak palubusan. Wow! Di mo palubusan! Dito'y paimot sangwanan ti barangay hall tinagapaan yaw. Kasano, Kapitan? Day taba daw kinupitan naklangarudan, linibasan nakpay. Ha? Kasano ajak ilibasan, pare? Paglod only, di na pa ika. Ay, prat! Huston! Denggan nyo tiri-piri. Ireklamo kit di ani ba daw, Kapitan? Na. Tadela ag silsilpon jar aramidir na. Iso ajak ikan iti paglod na. Aha, patpatsyon day tatuyang, pare.
Pare, kontrolem ngamin ti panagsilpon mo. No oras ti trabaho. Patsim ngamin ani tuyang mo. Tamangan no mauma. Kasano ajak mauma, Kapitan? Ket no narugyan nan tinagsilpaon, ijay nan ngagmalmalam. Oh, pare. Ay, hindi na kita hindi kasta, paray. Kinupitan pa'y kanon ni Marituyang. Dakas data. Oray kanumot gayam sika, Kapitan. Agkop-kopit ka, magkuna ni Maribanang. Nay, agpadpada ta mga gaya, paray. Kwa, jakun ulitin day jay. Ang mga nutula din na. Ala, sumurot kan ka ni Marituyang. Ikarom ti basol mo. Apay, di nakaduan, paray. Intan! Kaduan ngay bagbagap. Biliba ka talaga kada kayo kinitata ba dong angkail? Anya man ang tipagbilibam? Agpada kayo alo maglagto iti tawa. Ngampulos asan kayo anapilay. Hindi pa'y datang aramit ko. Amok ti tiknik. Kasta ka day. Suruan nakman nga rudmat iti tiknik. Nagado ti rumbang amasursurom kwarog. Saan aday talumag to iti tawa? Inteng, apay ti kunam, kas jay latan. Kwarog, anyat kaya't asawan ni Antim. Addadusa, ti basta lumag tulatan iti tawa. Ala ka angkail. Kwarog, ingkaalaan jay balunat ka. Kunakon kay. Mabitlangan tay. Nagtungpal adagos. Badong! Present? Kunak nog cellphone ka manan. Adak lang dito siyang wanam. Ay, abanak pala. Sa dinaw, ti pangibaw ng kanyak. Kasta agalisto ka. Ala, inka sumakdown. Ay, sos. Nagatidog man ang tipila, jay gripaw. Kit adamanan ni Jenny Kwarog. Isakduan na siguro ti pagdigos ni Uncle na. Tasan nga digdigas. Ay natatabadong. Unang ngamin nga ramidan ti pangibaunan ken kanina na toyang. Sakbay ti panag-cellphone mo. Ilimlim mga naksamay. Ay na, saan ba ta paray? Nagkaro kamit. Apay, anya man na nga ti basol ka. Di ka na yan. Pananglang sut mo kanyak. Anya? Mauma akon kan ka. Umay ka ditoy. Dito abay ko. Adaytan, ito ako niti sangom paray. Wen talaga nga adakan iti sagok. Aday ka. Apay nga bigla na milata na kinabil paray. Inton maminsan. Di ka naglanglang sut Nay, limtag mo't day tasubsob mo ba daw? Ginabil na ni parenting tuyang. Anya? No amok lang ko makabila na. Diyak ko may masidag king kwa na. Saan nga min anasaya at ti aglang-lang south ba daw? Anya nga ita? Ay, amin na makakita kanyak. Dilawin da ti subsob ko. Masurunak. Ay nabadong, agnakam kamangatan. Ay, kasano nga agnakimak. Kahit saan mo't anasayati naramid dayja parinteng. Ay, una yan. Salbagkiday. Ay nagadukot alaw-lawat mo. Ay, jak nakapagtepil. Pinaramanak jay luko. Ay di mula kat kinasarita jay tao, itinasayaat. Ay, masurunak. Idi damaw. Masakit ni Kwarog. Idi kwan, kunana anatay. Idi napanak iji ospital, si bibiyag gayam ni Kwarog. Ay, may kadwa. Kunana nga urayak iji park, tagkuyog kamay nga agawin dito kabildatan. Gayam, imununan. Ay nalipatan na siguro nagtulagan yaw. Di may katlaw. Ay, jak na anusanin. Kunanang nga aduda nga umay agtrabaho iti papaaramid ka. Nagpapartiak iti may sa akaldeng, kaya nagpaluto ak iti adungay napaw. Idukon kit awan damit. Ay, dayta ang agpaiso. Uray kumaman no sinapan na ngayong baga adida umay. Tapno saan ana ilawlaw ang tao. Ay, surod ko. Kinapudno na namin adumat alinang sutan nak ni Kabadong. Anya? Kunana nga umutang kanyak tabayadan na inton bigat, higa mo saan mo. Ay, uray siya.
Kuna na nga igatangak iti arak, tasukatan na kanaw. Hanggang di namat sinuksukatan. Iso ana sayaat no inikan ni kapitan iti pagnakman na. Nagnakam nanakwanang. Ay, makatumpong ko maiti katapat na ako nada. Ay, sapay la kumaa. Iti nagsakitak. Imbaga nakit din anataya. Ay, nagrigatan ay at nakakaasi pa nagbiag tuyang. Ay, wunda. Iso amasapol nga aggagat ka amang gawd. Ay, agsasadutan no kasto yung awan pulos kwartak. Anya, May isa pa ya parikot ko day tamar margaya parangan ti balay ta. ay kat manggad ka tapno makaurnong ka iti pang patarimaan ta. Anya nga tan numapangga ka ni Mari Banang. Umutang ka king kuana. Anya, Umutang ka iti 15 mail. Ibaga mabayadan tantaw. Inton itid kampay iday iti 50,000 na kwartata ngayon pautang ta kani Pulanaw. naa, di ka payla na didigra iti panangkabilken ka ni kapitan. Ay, kaano pa yung nga bayadan dati utang da. Mano aya ti utang da kada kayo kani Marituyang. Dakkel nga rod maray, 50 mail. Ay, nagdakelan nga ino kasta. Sing-singiran may. Ngam inton ka ni katlo abulan ka no abayadan da. Ay kat kanayon nyo ang mapansingiran tapno ito da. Ay, gumatang ako may ti batbataw. Tapag patarimaan mi iti sango ti balay mi maray. Kastaya. Ay uwan Ada ka di kwartam dita, maray. Taisupay lang man ti buluday. Iko Ay awan kwartak ang mabalin ko ang maipabulod kan ka. Kaba daw. Namati ni Mari Kuanang nga da 50 mil a kwarta ngayon pautang ta kampay iday kani Pulanaw. Anya, lang sutam ni Marikwana. Shhh! Tagari ah! Tadda plano ka na sayat. Anya, Diyak ibagbaga, no niya day ta plano, ta mga numasukal. no anya man day ka, di mon patuluyan, no di mo kayat ti maisagma. Ay na, diyak kumarami din day ta, ngam ka sa pulak ti kwarta ita. Mala, makaamu ka nga raw. Adda ka no 50K a kwarta da kabado ngayon pautang da. Anya? Nangalaan da kumanga iti kwartang impangutang damay. Kat ornong da siguro nga gasawa Aya, Umot-utang kanyak iti kwarta. Ay ngamjak pinautangan. pinautangan nyo kumaa. Sayo patungan no agbayad da. Kumangarod nawam magkwartak. Idakdakkel yo kumati porsinto na. O di agganan siya kayo pay. Bumulod akman iti kwartam dita kwarab. Apay, awan kwartayaw, tataba daw. Adda nga rod, ngam inutang da pailaeng. Agbayad da, inton ka ni katlo a bulan. Kanikatlong abulan. Way, kasta nga rod. Mabalin ka da, yapautangan na pailaeng. Mano ay ati utangin nyo kanyak, tataba daw. Uray, day ta 30 mil. Mabalinay. Kasapula nga kay. 30 mil. Kano nga bayadam? Ay kano may dabayadan ti inutang da kanyak Intong ka ni katlo a bulan. Sige. Ikarigata nga itid kan kaday ta kwarta, tataba daw. Ay na, agyaman na kwarog Angim na Ada interes na ti kwarta kabuludam. Ay way, don't worry kwarog. Kayang-kaya ka. Babayaran kita. 30,000 pesos amin day to'y dungaw. Ay unay kan aya inteng. Sang kaulit mo abilbilangan ti kwartam. Inton kwan, matnagmukit di tinaduma. Maya to, pa'y ngay ayaw man abilagin. Ammom lang arudan ti bilang na. Ang ulit-ulitan pailaang. Nay, at damag gaham kwarta yung anggain. Sige, panawan kayo pa dito, ikwarog. Ado pa'y taramidak. Sige lang. Anggain, mabalin ka di nga umutang iti kwarta yaw. Masapul ko ti kwarta. Pangusaram ko ma. Ay, adu anggain. Pautangan na kuma iti 30,000 pesos. Ano? Di pa'y alam amin ang dati bilbilagat. Uray tabayadak tumot lang nga dagaws. Apaman na maalak ti kwarta. Sige, isublim adagos.
maudyanan na. Damot lang ang kwartak itatuya. No kasta nga raw, pasiminto mon ti paraangan ta. Wen ka day. Agparami daktumot tayo ni ti siminto apader. Nasayat nga raw. Butoy ti kwartam. Saan na masapaol? Tasyak ti mapan gumatang iti materyalay sa mausar. Balbalagan ka ba daw? Saan akum kumpormi manandita ti mapan mo gatgatangag? Igatang mo iti kasapulan ti kwarta. Wen ka day. Danag mo na ya. Mala, rumwara ka. Nagadumot ti 10 a kilo a karni ti baboy, kabadong. Wen maray. Tado ti umay agtrabaho inton bigat. Ay, isumot lagayam Kunak, ano si daon nyo laang adwa? Ken 10 abungon na tinapay. Upat abuti ti arak. Ken kompleto meten nga pagrikadaw no adda dita, maray. Hadda sige, kaikabil ko amin iti eko bag dagiti gatagam kabadog. Ken kagudwa ka ba na bagas, maray. Sige, mabiit laang nga road. May sa atrak abat bataw, ken 10 ket 2 siminto amin, paray. Day talaan, awan landok na. Ay, aguray ka. Na. Tadyak pinalpas. Ay, Adda na yun na. ha? Lanlan daw, ken darat. Ay, Kayat ka, iyag mo amin inton bigat. ay wala. Di kagda nagtasyak ti makaam mo amapan mangala iji ilay. Ibaon ko ni Kwaraw. Kayat ka, eksakto nga oras, alas 8. Isang pet yaw, ti order ka. Win, di ka kadyagda nagtasyak ti makaam mo. Kay masan to tagluto iti masida, kin merienda. Mano ay ti umay agtrabaho nga inayabam. Aduda, ni Tasyaw, ni Unyok, ni Kabalaw, kin adapay lay mababaro akadwada nga umay. Tapno mabibiay. No kasta, walo da amin nga umay agtrabaho. Wine, sungarod nga doon ti isagana mamakan. Kaano da nga umay agtrabaho? Inton bigat madlang. Sige, bayam tamang isagana ak iti adaw amakan. Nasayat, iti kasta, napigsada nga agtrabaho, inton bigat. Apay ngay, awan mat mauray ta nga umay ita. Ay, sinalbak, hapay ngay. Sapay nagadaw dagitin saganak amakan. Kunak bagay tati pa nagtrabaho da. At tinasaya at mapankakin ni Kapitan. Amwam no apay. Pay mantan nagsarakin ni parenteng. Langsot samay. Nukasta, awan istak da iji ili asiminto ken darat. Awan ang kail. Ay, Next week da ka nung agpadilibay. daa. Kasano nga taitan di pare badong? Aguray da Ay. Siya pa iso ti sumungat. Ay, Paray! Harag! Di order ko ngay. ay awan. Iso nga aguray kayo pa iti 1 week pare. Anya, kino yung pasigurado nga yugyo ita. Awan nga rod. Ay basol ko pa na awan istak da. Alaman. Nukas na nga ron, awan to umay agtrabaho itangal daw. Ay, una. Ada imay dito ay nagdamag kanyak. No, ada kanon ti order yaw. Ngam kunak nga awan pa, ta next week ton. Iso ang nagawid dan. Anya! Nasaya at magtasaan nga imay dito'y dakabalaw. Onyok kantasya. Pudnaw, nga man yan. Tanaylawan ko tinaggastos iti makan. Ha? Nailawlaw anak kit din anagluto. Awan damag kayam. Ti parikot. Sa dino nga itan ti pangalaki ti magastos ko inton sumaranaw. Ay nagrigatin na ti mailawlawan. Oh, di tantan mo pa ang tagurnong ka iti kwarta. Kapilitan na. Anya nga iti pakanta kadag iti umay agtrabaho no bilang. Nangina pa yung iti swilduda. Ayan nan nga iti kwartak tataba daw. Kanikatlo a bulan itan. Ay, salbag kidi da ito yan. Isublimon ti kwartak a binulod yaw. Agraman ti interes na. Ay. Sa payawan kwarta kita kwaraw. Ay, panghasyo mo ta. Di ka mangilawlawan. Kwa, kastoy na eh. Amin na kung king ka ita. Tipudnaw kwaraw. Pudno nga. Kung kunak lang nga da kwarta may ngayon pautang ka. Ha? Inapudno na. Langsot ko lang da jay.
Tapno makadiskitarak iti kwarta. Anya? Awang ngamin na mo ka pangalak iti kwarta may kwaraw. Ay, di naman maklakit din nga gintiris iti 5,000 ti kwarta nga impautang ko kan ka. Hanggang saan mo't gayam? Ay, jaklay pagarup akas tagayam ti planom badaong. Awanin ti maramidan pa ni kwarog Ta nagastos kon ti kwarta na. Una, ngamno ngay idarum na kakin ni Kapitan. Ay makamuditan Ay, sana balik ko manunal pasin di parikot ta. Iso akas to'y ti mapaspasamak kadata. Nga main lang sutam ti padam ataaw. Sana bali ta saan damot makurangan. Tinaskain, nakagatangak iti materialize para iti pan nakatarimaan ti parangan ta. Anya, Naamwak ka ni Kwarog nga inulbudan ni Pari Badong. Iso nga imbayak ta ibagakken ka. Sikan ti agdiskitar iti pagbayad yo, marituyang. anya. Tapno ammom, saan a kwarta ni Kwarog timpautang na? No di kat kwarta ni Inteng. Ay, kinabil samot ni Inteng ni Pari Badong idey. Ay ko ha. Un, pudno day tamaray. Agdiskitar ka nga rod, tabayadan yo, Maray. Ay, delikado ni Pari Badong ka ni Inteng, numaamuan na day toy. Sige maray, kasaritak taw ni Badaw. Awan ti palimad adilong taw. Iso na amwak ti amin. No kasta, amom nga inulbudak lang ni kwaraw, pare. No apay mat At ijak kay kayat nga aramidem kat isumot ti kay kayat mong aramiden. Di mo't imbagakken ka. Ngayon ton maminsan, di kan agul-ulbawd ngam inaramid mo lata. Kayat mo sa mata isel-sel ka di ta unag ti abot mo wano pagpaludan. Ay, saan mo ta paray, pangasim mo Kasyan na ka diya. Pakawanan na kuma. Ikarek, jakon ulitin paray. Agbalbaliw akaun, fix man. Isublim ti kwartak nga intedken ka di kwaraw. Noawan pagbayad mo. Sublak dagiti materialis ang nagatang mau. Ay, wan paray, isublikaon. Ay, mabwisit aki di kastoy abiyag. Ay. Talaga ang mabwisit ka at gululbud ka. Ulitin to pa'y tinaramid mo. Ay, saan paray. Agbalbaliw akaun. Narigagayam taglang lang sa. Ay na, pakawanan na ka diya paray. Ay na, Tata Badong. Di kay agulpod, daawan palimod adilumtaw, kas kuna ni Kapitan. Day kunadan, no dakas ti aramid mo, dakas tumat lang ti apitam. Ala, agbalbaliw kan, Tata Badong. Kumusta ti 5 bulan pa nagtrabahom iji Manila? Anong sinabi mo paray? Yay. Pwede bang sabihin mo na lang sa Tagalog? Ay, 5 bulan mo lang iji Manila? Nalipatan mo ti saon? Hindi ko naiintindihan ang sinasabi mo pare. Mamati ka. Dagiti daduman tupay dita. Kahit manu atawon da. Di damot nalipatan ti pagsasao nga ilukaw. Ay nakaw, talagang hindi kita maintindihan, pare Inteng. Ay, ala! Oo, sige na. Kumusta ang 5 buwan mong pagtatrabaho sa Manila? Ganon pala ang ibig mong sabihin, pare. Inteng, kunam amapan ka makisarsarita ka ni Pari Badong. Hay, makapawan ganas. Anya, nagsubli ka matadagos dito balay. Awanin! Nalipatan na ni Pari Badong ti agsao iti Iloco. Anya? Kapaasar. Jak ama no agsasao ni Pari Badong iti pudnaw. Uno, agin kukunan sa laing. Ay na, 5 bulan na lang ijay Manila. Ang nalipatan nanti pagsasauna. Isungaraw na pinanawak na maasara kun. Awang ganas ko. Unay mo't daytan. Kasla sa anak ang mamate, Inteng. Ay, urasyak! Mamate ka! Ay,
parang nakalimutan ko na rin kung paano magtrabaho sa bangkag natin, Tuyang. Anya, Mas mabuting ikaw muna ang magtrabaho ngayon. dinakman pagpungtutan ba daw? Ha? Anong sinabi mo? Agsao kay tilukaw. Tano saan? Pakitam na tayo. Ano yan? Parang balonite? Ha? Talaga abalunutan ka ba daw? No di ka pa'y agsao iti ilukaw. Salbag ka. Ay, ayoko na sayaw. Hindi kita maintindihan, Tuyang. Haloy! Agsubli ka dito! Badang! Ay, Kwarog. Oh, abay, tataba daw. Ay, itago mo ako. Baka habulin ako ni Tuyang. Talna ka man. Ay, Pataga-tagalog ka pa lang, Mike. ay, natatakot ako, Kwarog. May dala siyang balonite. Anyang amin ti basol yung aya. Takam kamatin na kayo ti balonite. Anong sabi mo, Kwarog? Hindi kita maintindihan. Na Pwede bang sabihin mo sa Tagalog na lang? Yay. Isublikon kan ka da ito'y balunot mo abinulod ka, Maribanang. Mudto yan. Ay, kat anyangay. Nagsaumot lang ni Pari Badong iti ilukaw. Saan nga raw, Maray? Masurunak tamang ibabaeng. Sana balimot kit di no kastala ang maray. Mangibabain nga raw. Tinasken saan nga agtakaw, wano agaramid iti kinadakas. Ay, uray pa'y Maray. Masurunak iti kastang aramid ni Badaw. Ay na, kastaunay apungtot ni Marituyang kan ni Pari Badong. Kasano adi makapungtaut? Kahit obvious mo't nga men, agin kukunalang ni Pari Badong, adi na maawatan ti ilukaw. At dagayam ti kasjay, malipatan dati pagsasauda. Pat-simot ni Pari Badong. Na Mabalin ko no, may sanga ubing idinapan iji Manila. Laklakayanin. Apay malipatan na kita, tiagsao iti ilukaw. mas daawak Isu amanipod ita. Awan ganas kaon nga masidekin ko na. Uray pagtim ka na. Jaktal talyawan. Lumabas akong itisang o titirsi na di kagawad ko na nga. Pare Inteng! Pare! Di pare badong mo na jay. Ay, jaktal talyawan ti luko. Pare! Ikaw ba yan? Na, Halika muna dito! halika muna dito nga. Tarupam sawak. Awan babain mo nga ginkuko na dita analipata mo ti agiluko. Halika muna dito, pare! Inom tayo! May alak at pulutan dito! Day, taman. Sige! Umay na ako dyan sa iyo! Teka, pare. Parang nagbago ka ngayon Anya? Ano? Bakit? Ganyan. Magsalita ka naman ng Tagalog para magkaintindihan tayo. Ay, naapo. Lapdan nakta mga nomadisnog ko timurdong tingiwat na dito at tao. Napansin ko kasi na parang ayaw mo na sa akin, pare. Pero mahal pa rin kita. Oh? Totoo yan. Talaga ka di mo amutag sa uiti iluko, pare? Ano, pare? Na. Tagalogin mo naman ako, pare. Hindi ko maintindihan yan. Talaga? Bakit? Anong nakain mo? At nakalimutan mo ang magsaunang ilukaw? Ato iti pulutan kan arak nga order mo, kabadong. Uminom tayo, pare. Makinig ka lang sa akin at ikukwento ko sa'yo ang naranasan ko sa Maynila. Marami. Sige. Magkwento ka ng istorya mo. Ta uminom kan agpulutan ako. Ay arakan pulutan ko naman. Ang charap-charap. Sige pare. Panawan ka pa dito sinanay kagawad ko anak. Tada napataga papanak. Pero hindi pa ako tapos sa kwento ko, pare. Saka na lang. Ewan. Saka lang ang tinabati pulutan. Kukod ti baboy. Ano? Iba yata ang sinasabi mo, pare Inteng. Papanawan na kita.
Sige na nga. Bahala ka, pare. Ay, uuwi na ako doon. Ay, wala na ang pulutan at alak. Ay, wala na. Ay, nakaw, kagawad ko, anak. Inubos pala ni Parinting lahat ng pulutan at alak. Tapos, sa kanya ako iniwan. Ay nakabadong, agsao ka kadi iti ilukaw. Ngamen, matiertireter ti dilak ang makisarsarita kan ka. Sige naman, kagawad ko, anak. Maawa ka sa akin. Naubos lahat eh. Anya ko manon naubos na lahat. Ay agawid ka muton, kabadong. Pautang ka naman sa akin ng pulutan at alak. Huwag kang mag-alala, Maray. Anya? Sasabihin ko kay Parinteng. Siya ang magbabayad sa utang ka. Paano yan? Kasano nga iso ti pagbayadam, kabadong? Bakit? Siyempre, inubos ni Parinteng lahat ng inorder ko eh. Na. Uutang ako sayaw ng para sa akin. Para siya rin ang magbabayad. Period. May sa kayo mo't nga gininom di tao, itataba daw. Na, takaslawan ng ngig na. Agsao ka ngamin iti Tagalog, kwarog. Tapnong maawatan na ka ni kabadong. Ngamin, nalipatan na ka naon ti agsao iti ilukaw. Kaslasahan na ka mamatay, kagawad. Oray saan ka mamatay? Bagayam latan Amo mo ti agsaw iti Tagalog kat. Ay, ganun ba? Tataba daw. Hindi mo na ba alam magsalita ng ilukaw? Mabuti at dumating ka, Kwarog. Umutang ako ng alak at pulutan. Pakisabi kay Parinteng, siya muna ang magbayad, ha? Ay, da kayo ati mapanmangibaga. Kayo na lang ang pumunta sa bahay ni Uncle Inteng para ikaw na ang magsabi. Parinteng! Nay, di met pari badong dayjay inteng. Agturong dito'y balay. Ay na, anya nga tati umay na ibaga. Ay, jak kaya ti makisagukin ko na. Agin ko kunamot na itaataw. Kat, anya nga iti aramidam. Ala nga na pagsubliam. Ayan ni Brown ay. Ayabak man ta, abugan naman ni pare badong. Pare! Brown ay. Ay, inteng? Umay ka. Yung kamangkig tutan ni pare badong. Ngam di mo kagkagatan Brown ay. Ay na, naglaing. Nagyaman akta na awatam ti imbaga Brown ay. Sige. Asaw! Ay, Parinteng! Tuyaso yaw, kumagat! Ay, tulungan dak! Ay, darupan na kong tuyaso yaw! Ay, paray! Ay, salaki! Brownie! Ustan! Ay, sardi nga mo ni pare ba daw? Ay, si Mardeng ang tuyaso yaw! Ay, na, agyaman na! Tadinak rin ang rangkay akin nagatiasong paray! Sinuruak nga men, adi nakakagkagatan! Salbag kamit! Kunam analipata mong ti agsao iti iluko! Adi mo amo, kun maawatan. Ay, paray. Ito, dati naulan na kalati asok. Nagsao ka mo ten abigla iti ilukaw. Pamanaknak na ito, ngagin ko kuna ka lang. Ay, kwa Parinteng. Ano kasi, ganito. Ano kasi nga, inay. Huston. Mangluko ka lang. Nang runa-una kanyak, may sa barangay kapten. Ay, agawid kan. Sige, una paray. Wow. Oo nga. Ay, inayan ito. Ay, nakakatkatawa mo't dayjay apari badong. Ay, wan garud maray. Iso ati naulan ti asaw, taagin ko kunalagayam adinan maawatan ti pagsasaw tayo nga ilukaw. Kat saan mo't ngamin akapapati analipatan ng tiagsaw iti iloko. Kalpasan ti 5 bulan na nagtrabaho dya Manila, kundi sa umutan iti Tagalog. Garud Ay. Nay, maray. Anya ti katawaan nyo ditaw, maribanang, marikwanang. Ay, sorry, Marituyang. Makakatawa kami ngamin iti aramid ni Pari Badong.
Kuna na adi na maawatan ti agsaw iti iluko. Angem idin nakigtot iti taul ti aso. Kalat mata na nagsaw iti iluko. Ah, ha? Mangibabain na talaga. Mabutay, dumating ka tuyang. Muntik na akong makagat ng asaw. Ay, agtalna ka man si Kabadong. Ah, bakit? Tuyang, anong nangyari? Taipilit mo pa'y lang tagsaw iti Tagalaw. Ha? Tuyang? Amok amang lok-loko kalaang. Tapno amaw, katawaan da ka, gapo iti kasta nga aramid mo. Ano? Agsao ka iti ilukaw! Wanaw! Pang-urang kalaangan iti binalsay! Ha? Ah, Sumardeng ka amang lok-lokaw. Iso siguro amasuron ka ni Kapitan. ay, masuruna nga raw iti dayja parinteng. Ah, makitam day tangaramid mo. Agsao ka malagayam iti ilukaw. Isuan na pa, iti balay da parinteng. Takayat ko apabayadan kin kwa na ti inutang ko ngarak, kan pulutan ko kwaraw. Anya? Di kan tumang ngamin idi maibaon. Ngam idi kasya tinapasamak. Mabain na kaun kan yang kalmaw. Isa o siya akong ti agbayad. Mayat Diretso met itan ti panagsaom iti ilokaw, tataba daw. Mayat gayam, no taulan na kayo ti asaw. Agsubli ti dayalikyaw. Ay, mababay na kong kwaraw. Anya ka dati aramidek. Mga nuad adda kaguran na kayo ni Uncle Inteng. No ituloy yu pa lang ti panaging kukunayaw. Isungaklunin yun ti amin. Ang naging kukuna kayo laeng. Kat dumawat kayo iti pasensya. Uwin sa ngagpaisaw. Ay, waipik pala ako sa kanya. Parinteng. Pare ba daw? Di mo kunain nga umay ka manin agin kukuna kanyak. Adi mo maawatan ti ilukaw. Salbag ka. Ay, saanin paray. Aklo nag-itaking ka. Asa na pudno analipatak ti loko apagsasao tayaw. Nasayat. Kasta tikayat ko. Saan namang lukluko ter aramidem. Saan nga agbalin kanyak neta. Ay, pakawanan na kumaparay. Anya pa'y ngay, nudi kasta. Ay, na, agyaman ak unay king ka paray. Basta di mo ulitin ti naramid ba? Ay, fix man paray. Saanayin. Nasayat. Laklakayan kan. Kasta ter aramidem. Ay na, tatabadong. Napan kayo la nagtrabaho iti sa bali a lugar. Ngam iti agawid kayon, ibagayon analipatan yun ti bukod yo apagsasao. Ang mala, ti importante kuma, nasaya at latating kay panaglalangan nga agkakabaranggayan.